Nyob zoo na yom, kws hnub no kuv ho tau los ntsib nej ib zaj nyob rau hauv YouTube thiab yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia txog rab tshuaj ntawm no ib zaj ntxiv thiab yom. Rab tshuaj ntawm no no ces muaj qee zag peb yeej poob thiab peb yeej pom lawm, tiam sis muaj tej zag peb ho tsis poob thiab peb tsis pom thiab yom. Thiab rab tshuaj ntawm no no ces kuv yuav los qhia saib nws tus txiaj ntsig yog tshuaj dab tsi na yom. Thiab ua ntej kuv yuav los qhia rab tshuaj ntawm no no ces kuv yuav muab rab tshuaj ntawm no piav kom meej zog rau peb kom peb poob thiab nws yog rab tshuaj dab tsi peb mam li pom qab mus nrhiav thiab pom qab mus nrhiav siv na yom. Ces ua ntej kuv yuav los qhia rab tshuaj ntawm no no ces yam tshuaj ntawm no no ces yog raws li lwm yam Hmoob kws nej hu li cas no ces kuv kuj tsis paub thiab na yom. Tiam sis peb ces peb Hmoob no ces peb hu, raws li peb yam Hmoob no peb hu ua rab tshuaj zaub tseej no na yom. Rab zaub tseej, ces peb hu raws li kuv, peb Hmoob hu xwb yom. Yog lwm yam Hmoob no ces nej hu li cas kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis txawm li cas los xij pem yom, peb hu li kuv poob xwb yom, peb cov Hmoob hu xwb yom. Peb cov Hmoob hu yam tshuaj ntawm no hu ua rab zaub tseej na yom. Ces kuv yuav los qhia rab zaub tseej ntawm no no ces nws ua tej txoj hmab thiab ua tej xyeeb xyuv kws luag ntev ntev li na yom. Ces ua tej xyeeb xyuv kws nyob ua tej xyov khaub na yom. Tiam sis tsob no me me xwb os, tsob no me me xwb, tsob no nws tseem nyiav hlav me me li no xwb, nws nyuam qhuav hlav me me li no xwb mas nws tsis tau hlav ntev na yom. Ces kuv yuav los qhia seb rab zaub tseej ntawm no yog tshuaj dab tsi. Thiab ua ntej kuv yuav los qhia li ntawd no ces rab zaub tseej no nws kuj noj tau thiab niam, tab sis nws muaj ntsis iab iab os, muaj ntsis iab tsis tsawv li ntawd na. Ces rab no yog rab zaub tseej os. Ces rab no no ces peb siv ua tshuaj no ces peb cov nplauj ces peb siv zoo li yam tshuaj lawm thiab yom. Tiam sis lub hauv paus no ces peb yuav siv zoo li yam tshuaj thiab. Tiam sis hnub no kuv yuav los qhia txog lub hauv paus seb nws zoo tshuaj dab tsi, ho lwm lub sij hawm yog muaj sij hawm no kuv mam li qhia peb los txog cov nplauj no seb nws zoo tshuaj dab tsi na yom. Ces lub hauv paus no no ces zoo tshuaj cov poj niam phij coj khaub ncaws kws tsis txawj tu na yom. Ces nws zoo rau cov poj niam ntawd na yom. Tej tug poj niam kws nws mus ua hauj lwm dab tsi kws nws ua hnyav dhau li lawm, ces ua rau nws pheej nchuav lug lug khaub ncaws na yom, es tsis txawj tu thiab pheej nchuav rau koj cev rooj ntshav, ua rau koj pheej los khaub ncaws tsis txawj tu na yom. Ces peb yuav tsum yuav rau rab no lub hauv paus na. Koj yuav lub hauv paus coj lug rhaub hov, koj yuav lub hauv paus txiav ua peb riam los yog tsib riam los yeej tau nyob ntawm koj. Ces koj muab rhaub kom npov npov rau koj mam li muab coj lug haus na yom. Ces nws yuav pab tau tus poj niam kws pheej los los khaub ncaws es tsis txawj tu na yom. Ces kuv qhia peb cov kwv tij Hmoob kws peb yuav los, yog tus kws poob hais tias rab tshuaj ntawm no zoo dab tsi no ces mej ho los qhia rau peb. Tiam sis kuv raws li kuv paub no ces kuv tsuas yog paub li ntawd xwb na yom. Yog lub hauv paus ces kuv paub li ntawd xwb na yom. Ces lub hauv paus no mej nco ntsoov hais tias yog cov poj niam kws coj khaub ncaws kws pheej lug lug khaub ncaws tsis txawj tu, xws li kws yus mus ua hauj lwm dab tsi hnyav es pheej ua rau sab yus lub cev lawm es pheej lug lug khaub ncaws no ces peb yuav tsum yuav rab no coj lug rhaub haus na. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias peb yuav tsum yuav lub hauv paus xwb na yom. Lub hauv paus ntawd yog ib yam li yog ua tej, nws tus ua tej li cas tej cas ntev ntev li ne yom. Ces koj txiav lub hauv paus ntawd coj lug rhaub rau tus poj niam kws pheej lug lug khaub ncaws kws tsis txawj tu na. Ces hais li ntawd, muab hais los mas yog li ntawd, ces yog cov poj niam kws nws mob laus los sis li ntawd los yeej zoo thiab yom. Thiab tus poj niam, tsis hais poj niam hluas thiab poj niam laus los yeej siv tau tag nrho huv tib si yom. Ces nej nco qab ntsoov hais tias yog nej ntsib yam xwm txheej kws kuv nyuam qhuav hais tas los ntawm no no ces nej ho mus muab rab no coj los sim seb puas pab tau nej. Ces thaum ub kuv poj niam nws kuj tau ua sab rau nws lub cev lawm ces nws pheej los los khaub ncaws tsis txawj tu ces kuv tsis pom qab mus nrhiav dab tsi. Txhua yam tshuaj kuv twb nrhiav txhua tiam sis tsis zoo li na yom, zoo li tsis raws nws tus maub. Ces kuv thiaj li muab rab no coj lug rhaub rau kuv poj niam ho ib zag mus txog peb zag xwb ces twb tu lawm yom. Zoo li twb raws lawm yom, ces zoo li nws tsis hnov lus khaub ncaws no ntau ntau li ntawd lawm no ces yuav tsis ua rau tus poj niam ntawd sab nawb yom. Ces kuv coj peb los kawm txog tsab tshuaj ntawm no ces li no xwb. Yog hais tias nej poob tsw mej thiab nej tsis nkag siab tsab tshuaj ntawm no yog tshuaj dab tsi no los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li qhia ntxiv thiab. Yog nej leej twg xav tau no los nej ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam qhia kom nej paub meej dua li qhov no thiab yom. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav nkag siab thiab yuav paub tsab tshuaj ntawm no. Ces kuv lug tuaj ntsib nej cov kws ua niam ua txiv mus rau cov nkauj muam nraug nus li no xwb. Ho yog muaj li sij hawm no ces peb mam li mus kawm dua li yam. Es thov kom nej cov kws ua niam ua txiv ntsib kev noj qab nyob zoo.